and St. Chad, and ndifuna nje uzintroducer as i-MC yenu yanamhlanje. Mna ndingusisichulu kwabancinci, ndinguchulu kwabadala, and ndim ozobe erana iprogram yanamhlanje, right? So sininikile mos ithuba as abantu abadala abanezivocavoce agazi noko libaleke, but ngoku mos iprogram yethu. So siyazithathela ke namhlanje sinibonise ba thina siniphathile ntoni namhlanje as abantwana benu. So obviously as abantwana benkonzo, before we can start any proceedings, kubakho umthandazwanyana obakho, ne? So benzocela kwabafundisi abakhoyo basenzele nje i-opening prayer nje before siqale iprogram yethu. Egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele, amen. Bawo malusolungileyo, ise wenkosi yethu onguYesu Kristu, unguThixo siyakubonga, uyinkosi siyakuvuma, sibulela wena somandla ngokusigcina kwakho kubusuku obudlulileyo besilele ubuthongo obupholileyo. Wasichukumisa wena Nkosi kwezimandlalo besilele kuzo. Sithe Nkosi ke kuwe Thixo olungileyo, silapha namhlanje ngale mini yabantwana abancinane Nkosi elungileyo bezokwenza Thixo olungileyo oko ubathume kona Nkosi. Sithi Nkosi elungileyo ngena ke kule mini yabo yemigcobo, uhlale Nkosi elungileyo ubafihle, kuba kaloku Thixo ayisengobakho ngoku bona ngabakho Thixo olungileyo. Ubaphephisile kwizinto ngezinto, wazohlala nabo kule ndawo Nkosi elungileyo ngale mini baza kusenzela yona emnandi Thixo olungileyo, bebonakalisa uthando lwabo nathi sizokubaxhasa kwimizamo yonke into abaza kuyenza kule ndawo. Sithi wena Thixo fukama njengoThixo, uhlale naye nombhexeshi ozawubhexesha apha Nkosi elungileyo, ayiqhube ekhokhelwa nguye ngaye uKristu Nkosi yethu, amen. Sinokuganga bokuthetha kunye sisithi bawethu wasezulwini, malingcwaliswe igama lakho, makufike ubukumkani bakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, xole izono zethu njengoba nathi sibaxolela abasonayo, ungasiyekeli ekulingweni, koko sisindise enkohlakalweni, ngokuba bakho ubukumkani namandla nozuko ngoku nangonaphakade, amen. Nkosi mayibe nani, masiqhubekekeni sihleli sinoxolo kaKristu, amen. Nkosi kakhulu mfundisi. Okay, so ndifuna uintroduce nje into encinci so that I make sure that I have everyone's attention, ne? So it's very simple. Uzoqala into encinci nje, right? So I'm just going to say clap once, then clap one, ne? Then did you clap twice, then? Okay, so that I make sure umuntu unathi, ne? Okay, so see practice that I'm clap once, clap twice. Thank you. Okay, so mosi sichilo basi size ku youth day, ne? But funeka mosi si welcome ishwe kuqala, right? So ndizocela usisi ibenathi asondele azosi welcome nje kancinci, welcome abazali nonomngqoshwana ba sizothi namhlanje.
ndizonamkela. Ndithi ngale mini ndizosixhasa ngayo apha siyabulela. Khululani iibhadi zenu, nonwabe, Nkosi. Okay. So, ngizaqala nje ukubuza umbuzo omncinci. Xa kuthethwa nge-Youth Day, ndiyava kuthethwa ngentsha yango-19 bani, abarivothayo kwaliwa neento ezinjalo, but thina as youth yangoku loo nto leyo sayibukela kuSarafina. I assume basonke sabukela uSarafina, sabona uba kwenzeka ntoni. So ndizawuqala kwezi boys zilapha ngaphambi kwam ndibuze uba kubo i-Youth Day yintoni na, ne? Khona into zoziletha ngaqala before ndikhethe. Hello guys, my name is Ujuju. What I think Youth Day is about is Youth Day is when Youth Day is a day when we can all celebrate our youth, when Nelson Mandela fought for us, for our race, so that we could be here today. So ndizocela usisino aze azosichazela ncanci uba i-Youth Day yeyokwenza ntoni. Molweni, igama lam nguNkosi. Youth Day is about little kids at school. You see, Usisino uzofika azosichazela uba i-Youth Day yeyokwenza ntoni ncanci. Nkosi. Ngicela ungena phantsi kombulisi kayibenathi ndiyabulisa nonke ngelithi igama leNkosi yethu Yesu Kristu, amen. Umsebenzi wami ukuzonixelela i-purpose of the day, unobangela babekutheni sibe lapha namhlanje. Siyayazi izolo i-Prophet 2016, and sava phaa entshumayelweni sayinika intshayelo lokuba i-June 16 ingantoni. In the meantime, i-June 16 ingantoni na. So silapha ke ngoku namhlanje ukuzokhumbula olwaa suku, kuba uba siyakhumbula ayingabantu abatsha bezolwela ngenkululeko, kwenzela uba nathi sizokwazi ungena kwezi zikolo zijija amalwimi. Namhlanje singakwazi ujija amalwimi uba akungazange mhlawumbi uchithakala imiphefumlo yabantu, igazi lithini. So namhlanje sizokhumbula loo nto, sizoyikhumbula njena siyikhumbula like sonwabile, sikhululekile, because into ethetha lukhulu kuthi, because i-future yethu ngoku umthebelezi bright, i-grand, yebo. So that is why silapha namhlanje. So sicela umuntu onwabe, udle umusha wakho, ube grand, yebo. That is why silapha namhlanje, Nkosi. Ndanibona basiphume sabuya besine-intermission nje encinci. Thank you so much to osisi bethu abazasixeleleyo ngale nto siyizeleyo namhlanje. So the next item ke ngoku eprogramini sine-talk as Inchamos ka-2024. Kukho i-talk that they're gonna have, right? So over to you guys. okay. But the
sithathi nange-youth day, what is youth day? And understanding day basically ekhaya. Phofu ngathi ngilihlelo. Mna ndinguLihlombe. Mna ndiligugu. Mna ndikukhanyisa. Mna ndingu-Ovayo. Ani. Mna ndinguBenani. Mna ndimntana. Okay, so let's talk about Youth Day. And so Youth Day is a day where we honor and celebrate young people for their contribution in the country. So it is a day of remembrance whereby the youth of 1976 fought for the rights and freedom of scholars. So Bentala boys has a understanding their youth. Youth Day celebrates the contribution that young people made to the struggle for the freedom in South Africa. Oh, Hector Peter Singh, Macha Pale, so abangafundi nge-Afrikaans, So as the new generation also called Amatuke Tina, Youth Day to us is about honoring all the young people who lost their lives in their struggle against apartheid and Bantu education. It is also a day of reflection, power and growth of the nation's youth. Youth Day 1976, I know challenges. So reflecting on the challenges that used to be faced by the youth of 1976. But before that, I would say that today's youth is more privileged because they get the opportunity to express themselves and out their opinions. Unlike the youth of 1976 under apartheid, who fought with stones and dustbin caps, today's youth is faced with new struggles such as HIV and AIDS, unemployment and economic imbalance, which leads to crime. Today's youth day can overcome unemployment by taking and approaching to the so in networking, development professional relationships with people in your industry of interest can lead to job opportunities. Skill development. Invest in your professional and personal development by taking courses, attending workshops, and learning new skills to increase your employability. Molweni. So apha ke sithetha nge-Youth Day. We've already defined into yobana Youth Day kwakutheni, what did the youth of 1976 what they did for us. But besides that, we funeka understand into yobana their struggle, they had to rise against a larger force. So as a youth to be able to do that, it's very empowering, and it's a way in our day, so that we are able to overcome our own challenges. But they had to go against the government of their time. They had to go against a higher power in order to fight against the injustice that they went through. So on that point, meeting if using.
challenges ezi-theoretical. Uba ngibuza omnye wenu one by one, ndikubuza uba ii-challenges enijongene nazo nina, umzekelo esikolweni, emakhaya, kwii-circles zenu. Because ngamanye amaxesha siyathanda mhlawumbi xa sizawuthetha ngee-challenges okanye xa sithetha ngo-1976, iba ngasithetha ngento eyenzeka kwimuvi. That's why mhlawumbi abantu baye bangakwazi-relate kakhulu no-1976. Uyaqonda? Ndicela ke mhlawumbi mhlawumbi abantu boogxa bakho bengakuba ngathi bayasindela ekuphenduleni. Masizisapha kuthi, uyaqonda? Wena isumnomtsha ka-2024. Yiphi imicelimingeni ojongene nayo? Uyaqonda? Ukuhlawulela ke lo mbuzo ndibuzayo. Umzekelo uzawuthola umntu ezinye zee-challenges sinazo. Ngoku yayi-Afrikaans enyanzeliswe i-medium of instruction yokuteacher. Ngo-2024 umzekelo uzawuthola umntu yi-depression, yi-anxiety. Sithetha ngezo zinto xa sithetha nge-current challenges zabantu abatsha. Ndicela ukubuza abantu abatsha ke zezophi ii-challenge abajongene nazo. Because Enkosi Butayanda, as ulutsha wa-2024, i-main challenges oyithethile, but i-main challenges esizifeyisayo kakhulu kwi-generation yethu yi-mental health. Mental health generation yethu is it's gone really down and gets a very big issue that we face as ulutsha. And a lot of that, it contributes to needs with ngesitshomi zethu esikolweni, nasesikolweni, like education itself can cause a lot of mental health issues like depression or anxiety kumuntu. Okanye nasendlini umuntu facing challenges which contribute to mental health yabo in a negative way. So nanzo ke into that I think we as ulutsha of 2024 we face greatly a deal in comparison to ulutsha wangoku. Kwi-point wami comrade i-challenges esizifaceayo, peer pressure, sentsho sometimes usibona sowusenza izinto ongazenziyo ngenxa yetshomi, ubone sowusipha imali ngenxa yetshomi, so yabo sowusenza izinto ongazenziyo ngenxa yetshomi. So that's why abantwana funeke bahlale ecaweni I have a question. Okay. Did you? Okay, so as you guys are saying already, so we and you guys mentioned that the current struggles is it's mental health and peer pressure. So I want to draw from you guys and ask you guys, okay, I need to in Urushala 1976 when they protested against what they were going through at that time. So I want to know from you guys, what advice as the youth would you give to the youth in order to overcome the current challenges? With the mental health and peer pressure issues, I think that as Ulucha of 2024 and onwards, I think what could really help is that I feel like communication number one as Ulucha, because a lot of us don't communicate. Yeah, but we'd rather just like sink into like a deep darkness, and rather than talking about our feelings, I feel like that could be a way. And in order to communicate,
I feel like masiqale endlini sithethe nabazali bethu yabo okanye our guardians or whatever. I feel like we should talk to them more openly about ingxaki zethu esizifeyisayo. And I think nabazali should also have that thing into yobana mabamamele umntana wabo into yobana bathi yintoni ingxaki, what's going on in their heads. Yabo, that's very important. Another thing with peer pressure, I feel like with peer pressure, it's a very like common thing. Like even with youth, young or 1976, I feel like Nabo, they probably went through with peer pressure. But I feel like with peer pressure, I feel like we need to know we need to first know okay, what are my values? What do I stand for? And then we need to understand that we need to surround ourselves with those type of people. Yeah, but understand that won't go against your values. Yeah, but obviously that takes some time. At the end of the day, like sometimes we don't really understand some things, and that happens. But again, that's just my view. Okay. Mandizibulisele kubazali, kubantu abatsha, kubantwana bethu na. Ndiyafuna ukuthi le mini yimini yabantu abatsha bonke. Le panel ihleli apha ayithethi into okokubana izawuphendula yonke into yabantu abatsha. Naba balapha banokwazi into okokubana mabaparticipate. Okwesithathu ndifuna into yobana sikhululeke, sithethe kanye exactly indlela esifilisha ngayo. Singabantwana. Imandi le opportunity because naba bazali bakhona balapha. Sifuna into yobana nibe nini nitsho into yokubana zintoni izinto eningazithandayo nentoni enizithandayo. Mna ke ndiphakama ke njengomama wenkonzo ndizokuthi ningabantwana baseSt John and St Charles, ningamatshetshi, ningabantwana balapha etshetshi. Sibadala thina singabazali, izinto sasizenza ngezandlela sasizenza ngazo. Inkonzo siyiqhuba ngale ndlela sasikhulisisenziwa ngayo, not that uba izawutshintsha. Kodwa kuba ningabantu abatsha okwesibini siyafuna into yobana ezazitulo zigcwale ngabantu abatsha. Owonke umbuzo yinto okokubana zintoni izinto enizinqwenela into yokokubana zenzeke apha enkonzweni ezizawukwenza into yobana zini-accommodate izinto enicinga phambili okokubana in order for inkonzo ikwazi into yokokubana ithi talk to you. Zintoni ezinye izinto enizinqwenelayo? Yes, we do have programs, but zintoni ezinye izinto enizinqwenelayo into yokokubana zibe khona enkosi? Okay, I think I can start off low being low. Mama, singabantwana benkonzo, singabantwana basechurch, ne? And I think sikhulele apha enkonzweni simazi uThixo. Sikhula ke iba khona laa nto yoba ufune uThixo afike kuwe, because xa ukhula uThixo umazi through umzali. Uyabhaptizwa, ubekwa izandla ngenxa yomzali, right? Then as you're growing up, spirituality uyifune wena siqu, right? And Lord, I feel like most of the time sibona abantwana basenkonzweni bephumela ngaphandle beyasiya kwezinye inkonzo because they see unimoya noThixo in that sense bakuzodlalwa ikeyboard abantu bajikeleze nezinto ezinjalo, like elaborate acts of spirituality, right? Whereas up enkonzweni very orderly and catered, because vele i-church ifuneka si-understand uba yinkonzo yabantu abadala, inesizothe, ine-respect, inezo zinto zinjalo, right? So ke wena uzofika as umuntu omdala, as umuntu omtsha, ufune loo activity, loo nto iphithizelisayo. Ke ngoku getting lost ke ngoku emhlabeni, thinking that uThixo ufika ngalaa ndlela kumntu, until ke ngoku uzibonile ngokwakho uba uThixo uthetha njani nawe. Indlela endinothi mzali singa-accommodate kakuhle enkonzweni is having these types of conversations, very honest conversations, but like
nina ni-expecta ntoni kuthi, but also in the same sense uba nathi as abantwana benu thina si-expecta ntoni kuni. Because ewe mna ndingumntana ngamama uZibi, but xa ndilapha enkonzweni wonke umntu ngumama kum. So wonke umntu abe naloo care entliziyweni yakhe uba ngumntana wam at the end of the day. So nale ndlela uthetha ngayo umntana wakho uzothetha ngayo nakumntana womnye umntu. Ibe loo ntliziyo ke ngoku, and also allowing abantwana benu, like giving like abantwana grace to explore. I think ingxaki si-assume uba abantwana basetshetshi xa besebephumile ngaphandle abazobuya. And I see, and I think time and time again siyibona isenzeka loo nto leyo. Bayaphuma abantwana benza mistakes zabo, kodwa yona inkonzo yabo yasekhaya bayabuya kuyo. So allowing abantwana loo grace uba okay, like ufuna uzama ezinye izinto, umvulele loo ingcingo leyo, because uThixo akakho lapha qha at the end of the day. So that's how I feel. Okay, I have a question, one more question. In terms of peer pressure, how do you guys feel that social media plays a role with mental health? Because if you think of izinto ezahlukileyo kwelaa xesha nangoku, social media is a big part of it. Wonke umuntu olapha xa ubhekabheka umuntu uphethe ifowuni esandleni. Yebo? So ke ngoku, do you guys think low accessibility ke ngoku to the internet idlale i-role yoba i-mental health yethu ibe yile ndlela yiyo? Lo mbuzo asise andiwuva ncam. Cela uphinde sisi. Okay, ndizawubuza apha kuwe. Kwi-social media nefowuni, ku-Facebook nezinye izinto, right? So xa uthetha ngawe in terms of xa usesikolweni friends phaa Facebook. So don't you think ke ngoku loo accessibility yoba even out of school you guys are interacting iyayidlala indima kwi-mental health yomntu? Because for example ubaba maybe uhleli izihlangu zakhe apha ecaweni nigibithe nizifote nizifake kwi-social media azibone uba uyahlekwa kwi-social media bayamgezela. Ke ngoku don't you guys think i-social media ine-impact kwi-mental health yomntu? Because abanye uzothi xa ibona loo nto afune uzibulala. Sisi, into endizayithetha mna about i-social media irongo ne, but into yokuqala kwi-social media abantwana bayajoyisana kwangoku, bayahlekana and bayahleba ngomntana eklasini. And ke ngoku lo mntana bahleba ngaye yena uzawufuna ukommitha i-suicide and azibulale. Abazali bakhe bafile kakubi ngaye. Bona abantwana bona behleka ngena besithini besenza yonke into ngaye. And ke ngoku laa mntana uzathi xa efuna ubuyisa i-revenge bafuna bambhakanye bambethe bonke. And ke ngoku laa nto iphinde ibuyele back of laa mntana akhwithe kwa isikolo akhethe ihlala kokwabo. Okay, ngosisi. Question. I think your social media does play a very big role in mental health. But as you said, it's very easy to share izinto, pictures, chats, screenshot, share a WhatsApp story to go Instagram, and not putting a thought to alone. As you say, you know, as post and it. So I feel like, especially now, my social media is just increasing for Tina. So I think social media does play a very big role in mental health. But besides Indoyo, Sharana, the post name, images and all that, I feel like was or Instagram can like.
So I was scrolling on Instagram, following all these people, Kardashians, Loban. So all these pictures, people going out and all that, having fun and all that. And then sometimes umntu can compare themselves to that person. But they compare themselves to that person. And then again, they feel bad about, oh my gosh, I don't look a certain way, I don't dress a certain way, oh my gosh, I'm doing so aesthetic, don't, esazinto. And I feel like Lando, it contributes to la mental health. Long was opposite, they didn't post Ndobana to make people feel bad, but that's just how some people react to those posts. Yeah, so I feel like social media, yes, definitely does contribute to mental health. Thank you so much. Thank you for your question. It's very important. I want to add on to a small part where we need to learn how to restrict our access to social media, because we have to first look at what it is. Social media is basically having a friend you have access to 24/7. So ke wona sebazalini cinga uba umntana wakho ebiphuma netshomi imini yonke bizaba njani loo nto kubo. So nafuneka sincokola nabantwana bethu sithi at least mandikhazi hour social media, then the rest of the day you just work on yourself. You don't have to talk to people on the internet all the time, because at the end of the day when you're talking to them, and then sometimes to get an interaction komntu bazawuthetha negative. For example, mhlawumbi post a picture wathi omnye umntu phaa semhle awuzihoya waphendula omnye wathi khamjonge umbilo uzawuba nomsindo ufuna uthetha naye. That's when all that interaction, negative interaction starts. So you have to find a way to restrict how you access social media. Have a private account if you have to. You don't have to be accessible to everyone on the internet, because everyone is not your friend. Everyone does not have the right intentions for you. In the same way you go outside, you're very selective about who your friends are. You find people who have the same interests as you. That's how you pick your friend outside. That's how you should pick your friend on your phone as well. Thank you. Okay, so now I have a question. Even though the panel, but I have a question. When it comes to, since we're on the topic of social media, when it comes to that, so there, kuka abantwana, ne? So kuka abantwana abancinci, andithi badlala ngefowuni, abantwana badlala ngegames and all that. Fine. So since you're giving them accessibility from a young age, don't you think that eventually, don't you, your child might fall victim to this because of that? It's fine, but sometimes that does contribute, and what's a way we can prevent this? So I guess abazali have quite a lot to think about. Ne? So I hope the talks you enjoy for availing yourselves and giving your time. Yeah. So now we're going to go on to our next item. But before the so an item Nyana for Youth Day, right? So DJ, please. Oh, okay. Kusini, thank you guys. Thank you so much. All right, time for the item. Moses Chiloba, Tina Youth Days, as well as Sarafina. And the other Youth Day, but of course, Sarafina.
nje sabane ezimandi nje ezincinci, right? So I present to you Sarafina ka-2024. Yes. Kwabena.
flows. Indumiso 23 uYehova umalusi wami andisweli lutho wenza ukuba mandibuthe emarhiweni aluhlaza undithundezela emanzini angawokuphumla uyawubuyisa umphefumlo wami undikhaphela ezindleleni zokulungisa ngenxa yegama lakhe ngokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andikho ikakubi ngokuba unam wena intonga yakho umsimelelo wami uyandithuthuzela undilungiselela isithembe phambi kwabamdezeli bam uyithambisa nge-oli intloko yam indebe yam iyaphalala inene ndakulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam ndihlale endlini kaYehova imihla emide. Amen.
bekhe ndenza ke apha ngathi ke mna ke noko yebo noko ngatsadifisa kuzofika abantu abazi-professionals oomanqana bale nto ne sikhathi kuthiwa abazongena ii-supermodels of the world nisahleli ngeenyawo nisame ngeenyawo nisathetha ndithiywa ngabantu bakhulu aba abantu abakhulu aba ndise-supermodels of the world so ndicela sibanike lo yabo ndaqonda excited sibona abantu abakhulu ne so masibe nezohle nje sihlale sipholethe sibanguke ne mama wabo whenever you're abafuna ushutha nje umuntu nje usikhamera nje xaxa akhona idatha yebo nje nisifone nje xaxa noko ifoni zethu zinozoom ngoku zizuma umfumane owakho asinamuntu sisilonjani sicanisane phansi hayi ke yaqala ishow yangempela yamampela yona ishow iqalile ngethunana I present to you i-supermetro zomhlaba sasibakhokelele thunana
Ngoku ke sesibakhama ii-girls. Ndicela sibabethele izandla. Oh
DJ. Jane, babonisa. Stop. Spotlight stage. And the tech and the shade and Sarafina Navuma. Yes, Kulazin, Bogabetan, yes, Pala, Panta Petlizvinia. The time was because we stop, but it's a stop kind of sense. It's some specific in the game. So let's tell any pants. Superstars. Ndicela futhi kwaba mama bane excitement. Khani sabaqonda bangabena abantwana ne asinamoya nje kancinci bazali nje kancinci. I present to you ngifuna biza amagama. Bendithethele ngosala prince anayibuza uba yiprince yaphi. Iyaphinda ke iyakufa iprince yendawo. Ayabi yodwa le prince usiprince iyakhatshwa. Oh, Tramandini. Okay, ngokusayile loo nto leyo. Kulaa youth ke ka-1976 ndicela ngizikhethe apha kuni. Top models zabo qala. Ndizikhetha kakhulu. Kulaa nto baname yam i-spotlight esathathwa ne nantsi ke istage. 1976 or 1948. I told them about 1948. So 1948 ukuhla. Yabo? Cela nikhetha nini abantu abadala nje. Respect. Je, nisibonise uba nina ngelaa xesha lemva nisenza njani, sanisalibimini. Nje ezina ezikabona. Ndifuna ubona ezaa post zibona ke ngoku. Kafake ingoma yakudala nje. Sifuna ubona nina ke ngoku. Iyeza, iyeza ke. Njengokhawuleza nje abantu abadala enye sicela sibe nesitopha lesibuye kuni. Ngoku esaa stopha si-ready ngokustopha. Si-ready? Okay. Stopper is ready. Abantu kuthela after. Firstly, fine. Nansi stopper ke ngoku bethina. Oh my God. Masaqhubeleni bethina, masaqhubeleni. It's what we want.
there's more. Every time I take it, the sun's shining down. I just wanna see how beautiful you are. Where you go, I'll follow, no matter how far. If life is a movie,
abazali bonke abakhoyo naye wonke umuntu okhoyo. Ndizobulela ngale mini everyday si-celebrate. Ebengazi kwenzeka le mini beningekho bazali. Siyabulela ngenkxaso yenu. Sibulela nakuwo wonke umuntu othe wadonata kule mini yanamhlanje. Sibulele kubantwana ababesixolela kamandi. Siyabulela. Sibulele kuye wonke umuntu othe waphumelela ngolusuku lwanamhlanje. Sithi nangamso. Enkosi. I don't think there's more to say. Ayayikho. Imini imihle kakhulu and umbulelo nangomso. So cela nje Otha Ndibulele one mandibulele kwi-organizers zomsebenzi. Kuyabonakala kona ukuba kuyasebenzwa. Qala nje bantwana bam ngubani umuntu owayethe ecaweni kuyabhona akapha ndithi. So ezi zinto zizinto nathi esikwaziyo ukuzenza. Enkosi kubefundisi for gracing lo msebenzi with your presence, with your love, nendlela iniyiyo kwaba bantwana namhlanje. Enkosi kakhulu koomama babo bethuna ebebequqa apha every day bebapracticisa aba bantwana. Enkosi kakhulu Budimbu no-media desk wonke. Kuzawubonakala umhlaba wonke ukuba akubhore ecaweni. Ncakasana kumnandi apha eSt John's and Chat. Enkosi kubantwana abasuka kwamanye amabandla. We are aware ukuba apha kuthiwa kukhona i-professional modelers. Thank you very much bantwana bam. We love and appreciate you. Uthixo anisikelele kule nto eniyenzayo. Ngenye imini le nto ibonakala ngathi ayinamsebenzi iqalela apha kwezi small platforms. Kodwa sinibone xa kusithiwa oMiss South Africa bangomso. Sibone nina in those TV platforms. Naxa kusithiwa vote for umntana othile uthiwa uJongquma. Modlisha pha eholweni ecaweni. So sithi keep up the good work. I-discipline ke kule nto eniyenzayo niqinisekile yeyona nto i-instilwayo nangabazali abaniqeqeshayo. Simbonile umama wenu ukuba uyanithanda kakhulu futhi uyani-appreciator. Wenzile ukuba kube possible ukuba nizoba lapha. Enkosi nakuwe mother uqhubeke usenza njalo. Sikhona silibandla. Gold and silver asinayo. Kodwa esinako sithi le nto uThixo akuphathise yona yokunatsharisha abantwana yeyona nto ifunekayo. Ngenye imini mhlawumbi you will do i-donation sheets. We will contribute silibandla oko sinako ukucontributa ukuze aba bantwana baqhubekele phambili nalo msebenzi abawenzayo. Siyabona ke bazali ukuba kunxityiwe apha kuhle. Bayafana abantwana. Kodwa siyabona uba kusekhona izinto ezishotayo. We need to own le nto intle seyisenzeka. Ukwenzela uba ezikawusi xa zigqobhokile sithi make it a point ukuba siyazithenga thina. Ukuze nalamaphiko yabona mosila amaphiko amanye avela jonge ngapha ngoku because kudala behleli ngawo. Uyaqonda? So sithi make it uba xa ndiyoshopisha niyatsho mosibam uNjoli sisinobuntu mamtime nabanye omama balapha babantwana ukuba xa umntu eyoshopisha ngalithenga iphiko ezenalo lizawugcinwa ndithi ukwenzela uba nikwazi usebenza nangenye imini. I am aware ukuba nale uniform iyashota izamntanam. Sina nabazali ke mosibuka ndithi le uniform iyashota.
sinazo zona i-boys zi-enough. So if uyarhalela ukuthenga lo mntwana wakho oyikwekwe ungadibana nomama uNjoli baza kuxelela uba ithengiswaphi because le imbalwa kakhulu. Ikhona ke neye-girls ezawucaciswa apha ethubeni noba kulapha enkonzweni ngenye imini so that ii-girls nazo zifane kunye nee-boys. Simile ke sisithi silibandla nurture a boy and a girl child kwikona okuyo. Siyayincoma ke bazali into yoba kukho abazali ebebefike as early as past 8 up. Umambhotha inoba yimfeyo siyazincoma ezo zinto bazalwane ukuba nincame zonke izinto nizoba lapha nabantwana and nifike nizilinganise kunye nabo. Nam bekungandikhohlanga uba ndinganxiba ikhola ndingangabi ngumfundisi opheleleyo, but kukho imini where I feel like ndibe ngangani so that niyazi uba ngaphezu kobufundisi bam there's a big sister in me. Ukwenzela into yoba xa kukho into oxakaniseke ngayo mntanam wazi into yoba ndifuna ukuya kumfundisi because akungeneki mos kumfundisi sometimes. Umfundisi udifficult uba ungangena kuye. Kodwa ukungena ku-big sister, it is very easy. Ukwenzela into yoba singadibani nani neyele nondele etywaleni naseziyobisini ngenxa yoba benidinga nje umntu wowuthetha. Asifuni kumane siyishiya le nto ithi apha ecaweni we are blessed. Ngicela ume ngenyawo uChulu sisezawuthandaza. Because we've got a professional psychologist. Enguchulu lo, niyambona? Wayezimisile ngenye imini wathi ndicela uba ngu-big sister wenu whether uyintombazana okanye ungumfana okanye uyikwekwe. Ukwenzela into yoba ezaa zinto ungakwazi ukuzithetha nomzali, ezaa zinto ungakwazi ukuzithetha nomfundisi, umbe ecaleni. Okwangoku kuni ngabantwana balapha ecaweni andiba masidithi okwangoku ii-services zakhe zise-free. Msebenzise ke ngoku ii-services zakhe zise-free because there will come a time apho kufuneka kubhatelwe. Kaloku umsebenzi wakhe lo kufuneka kubhatelwe. So ndiyamazi ke ukuba she is very secretive. Oyithethe apha kuye qiniseka ukuba uyithethela ityeli. Soze yaziwe ngumntu without your consent. Nditsho nomzali wakho soze yazi into uChulu angafuniyo ukuba ayazi. Ndiyayi-extenda ke le invite to abantu abadala. Sometimes akukho lula ukuthetha nomfundisi because sinabazali bethu aba-too depressed because abanakumntu wokhuphela. Yes, kurayithi ukukhuphela kuThixo. Kodwa okwangoku sinale professional psychologist ekwaziyo yona. Mna mos ndizawutyhila uMateyu, Marko, Luka, Yohane. Ne? Yena uzawungena ngqo. Uyakwazi nowurida ke ukuba okay le funeka yenziwe kanje. So ndizama ukuthi nanku uChulumanco okwangoku singamsebenzisa silibandla until ke siphinde sitsho because uzambona ngosinika ke uthiwa zinto lezi-business cards. Once asinika ii-business cards ke ngosiyazi uba ishubile itshintshile yonke indaba ka-free, you have to pay for ii-services zakhe. In fact xa esele esinika ii-business cards uzabe esitsho ukuba ii-services zakhe will be needed somewhere because that means ke ngoku sabe singabendlu. Kodwa kwangoku she's working hand in hand with umfundisi. She has my blessings ukuba angawuqhuba lo msebenzi awuqhubayo. Meanwhile nam as umfundisi ndiba nazo ii-sessions nabantu abazenzayo ii-appointments. Bayayazi ke abantu nditsho nje ungahlala phantsi uChulu uba
Kubalulekile ukuzifunela umuntu onokuthetha naye. For every ubani lamfazi uMaria wayeye kuye. For every Elizabeth uMaria uyathini? Uyadingeka. So ukuba unguMaria ekoneni yakho zikhangelele uElizabeth wakho. Oluzawuthi xa ungena mntanam lufike luphume usana. Ungazikhangeleli umuntu oza kuthi sani zindishayile athi masingene kwamama uyandichaza izawuphela le nto kushayileyo. So uba ungusara zikhangelele uElizabeth wakho. Ukuba unguSamueli zikhangelele uHana, meaning ngumzali oqotho othi uhayi xa inguhayi ibe nguhayi, xa inguewe ibe nguewe. Awakuvala ke nawokugqibela bazali bam ngala athi, let us go back kulaa nto yamandulo eyayisithi ukuba kweli khaya kungenwa ngo-6 kungenwa ngo-6 nango-2024, because siye saphulukana nabantwana bethu ngenxa yento basithe we are moving with times and amaxesha are consuming abantwana bethu. So enkosi kakhulu for being here. Sizochitha olusuku kunye abasuka kude bethuna nabasuka kufutshane. May the good Lord bless you. Abantwana besikolo abasele bene afternoon classes, Thixo woxolo anisikelele, Thixo benani ezifundweni zenu, kuthi apho kusileleka khona uThixo avule ingcango masithandaze. Egameni likaThixo uyise, unyana nomoya oyingcwele. Amen. UThixo siyakubonga, uyinkosi siyakuvuma. Emini Thixo wethu ngomvulo. Abantu abaninzi Thixo wethu bachuze ukuchitha le mini ngendlela. Nkosi yami enamandla onke sibulela Thixo wethu ukuqala izolo. Moya oyingcwele sileli bandla Thixo wethu othandekayo uze wathembeka. WanguThixo omkhulu kakhulu kuthi Nkosi. Bekumnandi Thixo wethu sibukela abantwana beqhuba inkonzo Thixo wethu ngendlela enesidima nendilisekileyo. Uyasiphinda Nkosi ukusimangalisa namhlanje. Uyasiphinda Thixo wethu onamandla onke ukusithanda. Moya oyingcwele singabazali belibandla Thixo wethu singabefundisi Nkosi nabantwana. Nkulunkulu wethu onamandla onke ngale mini Thixo wethu sisatsho ukuthi Nkosi yami enamandla onke zuliseka kaloku Thixo wethu onamandla onke. Makuthi somandla zonke izinto esizenzileyo apha namhlanje sazi ukuba Thixo wethu oyingcwele we are all winners Nkosi ngenxa nje yobukho bethu Thixo wethu othandekayo. Usisindisile Nkosi ezingozini ebezinokusichwechwela namhlanje. Usisindisile Nkosi ezintweni Thixo wethu ezinotshaba nezonakalisayo ebezinokusirhintlela Nkulunkulu wethu othandekayo ngale mini. Bawona amandla onke sirelease blessing yakho Thixo wethu phezu kwaba bazali. Moya oyingcwele abagqibe Nkosi yami ezinhlizweni zabo ukuzoxhasa Thixo wethu abantwana xa besenza izinto ezinhle. Siyayazi Nkosi yami ukuthi abanye bashiya izinto ngezinto emakhaya, kodwa Thixo wethu balapha namhlanje Nkosi yami ukuze bazozalisekisa izwi lakho Thixo wethu onamandla onke owalithethayo Nkosi wathi unakho umuntu ukuthi umntwana ecela isonka amnike ilitye. Unakho umuntu ukuthi umntwana ecela inhlanzi amnike inyoka. Nkosi yami babonakalisile ngalixesha ukuthi Thixo wethu othandekayo bona Nkosi yami balandela izwi lakho Thixo wethu. Siyayazi oba bakhona abazali Nkosi yami bebenqweni ukuba lapha namhlanje, kodwa ngenxa yezinto ngezinto Nkosi yami abakwazanga ukuba khona. Sikelela abantwana bethu Thixo wethu ongcwele. Siyaphinda sikhalela kuwe sithi bona izwe lakho wethu Nkosi. Uxolele Nkosi yami namandla onke izono zalo Nkosi, ukuze abantwana ubafihle phansi kwephiko lakho elinamandla. Bawathandekayo lamalinge ngawokubonisa ukuthi Thixo wethu they do matter aba bantwana. Futhi Nkosi yami ba-special kuwe Thixo wethu nasezinhlizweni zethu singabazali ngendlela eyodwa. Bafihle ke Nkosi ukuze bakhule kakuhle. Kweli xesha kanye Thixo wethu uSathane baphumele umkhosi abantwana bethu.
kodwa siyanqanda egameni lenkosi uYesu. Siyayazi ukuthi unguThixo nako, ngoba utshilo ezweni lakho Nkosi wathi basithandaza kuwe sikhona. Zonke izinto esizicelayo kunako ukuzenza. Bawona amandla onke sibhayinda yonke imimoya engabe Thixo wethu ifuna ukuhlintela abantwana bethu egameni lenkosi uYesu. Thixo wethu akukho dimoni, akukho sathana, akukho siyobisi, moya oyingcwele akukho nephini uhlobo lwedrug. uNkulunkulu wethu othandekayo oluza kuhlintela abantwana ukuze Thixo wethu libulale ifuture yabo that is bright, oh God. Father, we speak life upon them, oh God. We speak good healing, Thixo wethu ongcwele, njengoThixo ezimpilweni zabo ukuze Nkosi yami athi umntwana noba sefuna ukuchukumisa into erongo, Thixo wethu onamandla onke kuvela uhayi Nkosi ukuze ayeke. Thixo wethu othandekayo siyathandaza egameni likaYesu waseNazaretha ngelixesha uSathana xa engafumana abazali Nkosi engene ebantwaneni, yenza ukuthi Thixo wethu siqhawule onke amatyathanga abophelela abantwana Thixo wethu ezikholweni, ekuhlaleni Nkosi, ezicaweni uNkulunkulu wethu onamandla onke, nakwindawo zonke abahamba kuzo. Sibisa wena njengoThixo ukuthi Nkosi yami bazi ukuthi isiqalo sobulumko kukoyika wena. Siyathandaza ke Nkosi sikhona, sibanikezele kubeleni nasekuncebeni yakho Nkosi, basikelele ubachukumisi, bandise Thixo wethu onamandla onke ukuze ubenzele inceba imihla yonke Thixo wethu yokuphila kwabo egameni likaThixo uYise, uNyana noMoya oyingcwele. Amen. Xolo likaThixo lugqitha konke ukuqonda, malugcine ingqondo nenhliziyo zenu, nimazi nimthanda uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Thintsikelelo kaThixo ngamandla onke, uYise, uNyana noMoya oyingcwele ibe phakathi kwenu, ihlale nani ngoku nangonaphakade. Amen.